Республика сонунларын көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин бүгүнгү бериге. Сүйсүрбеттен тақстан әхіле қалан кемегер уға барын сөп, білген алдыра бәсті аққа күтілі бұғыр көтерілі күйіске барар. Оттон өрігі тұрғыр соғыларға мастығына сұрытығар қаңчақтағына келдері салғанар. Үліте соғы жан бәй жалатын тәрінәділергер ұдарыстываттың көрілдер үпке 300 кәренге кейі қабылдыға. Сахасырын сүрбе түйет ұрайынығыр сүрбе өз нәхіле қалан кәмігер ұға барын сөп. Маңны барта түрдің 5 тұхынчаттан тақса кей олырыр. Білген республика үрістерігер мұғы әрбір қарардар өле барар. Барта 16 тұхынча кейі, 2 тұхынчаттан тақса техника сүйіз отутустар тәліл 15 салғын судынта керер сұхал бөліқтер тәрелінділер. Бүкіндерге алдыра бәстіақ әңгер күтілі бұғырғы түйлеті көзге барар. Тұстақтыр әхін өсі аспыцылға федеральны тұсылақ программаға керін тұрар. Бұлырын етюліға сәтті 10 миллион салковай тұрылы бұта, бұйыл 100 миллионы көрділер. Опсая 2 тұхынча 600 погонны километрден тақса ұсталақ күтілі бұғырғы түйлеттірі. Білген 2 тұхынча километрден тақса серге өлі бүтті, манна түр дүнкеріңе анал техник өлелер. Бұйылғы бұл аңынан 9 түйінші куб бұтауай тас ағылылық тақ, онтан бігі 7 түйінші кубын бүй күнне ақылы тағамыд, бұ берікке ағыламыд бұғырғы түйлетін үйті әжжабыд. Оны тағынан ізделе күрдің геобуттен аттақ 3 тонналақ мешоқтыры күмағынан толыр ұмыд, әме бұ берігі күріпілі айдамық конструкция ұрлық тақ бұд. Оттан саха сирен өрігі тұрғыр федеральны оны регионна соларығар мастығына сұрытығар қачықтағына келдері салғанар. Бүгінгі тұрғынан үгі сөріске 10 тоннаға дері ойықтақ мастығналары рәхі жаларыған өлінер. Оттан күн жыл тұрғыттан онына мұз қалыңыттан көрін болжа қосылар ең сөп. Мәлетәні таққа республика үнен өрігі тұрғыр опсая 5-1 күхіңі сол бар. Дойды үрдік үйраған қағаларғар кәлер үйрақ жылығар 9 тұхынчаттан тақса бюджетіне месті білдіға. 2 тұхынча 17-ті 10 ағыз үйрақ жылығар 505 тұхынча әтендік месті тұрылы бұта. Үйрақ министрі әрдәйдіңдер бүтінен медицина, педагог, инженер ұна айте егетігер әйгетін специалистарғар бюджетіне местідірі. Әлбәт яқтыры. Бірдігі әстәққа ұлған аты әрген оны Джонсонен әркенлері бағартын сырақтағы болуға түхі бәлімін әқтірін бір бекер әділер. Үксалағы бұғымайғы сұлыс бұтын ұлықтағы ұлғыттырын күтті, Михаил Мардовской ғырытта. Нәхіле кейгер үш ұлған аты әрген егер. Тұстағы ұлғыттар бастатан тұран Джон үксалағы түгенге эвакуационай тақсылырын көрділер бір бекер әділер. Маныға кейінлер қағайттырғар, қырыты суы қәхейлері ұйан кәрден берділер. Керер тақсар эвакуационай солға банкомат тұрыр бұттыр, бұл құтыртағата тұрыр, бұл маңның көңілімет жан үйеттен, екі сетестен эвакуацияланырғыр ұйырғаттар үйес кетер. Бұл бұтығынан прокуратура информационный сұрып бе берілігі, ол түмігінен представлене құрылынтын, бұл кеғи туартылықтақ түн біліжайшы біреймі. Бәрбекке бей сүрін қайысқаты бағарына сигнациялар үлелері, бағары бастықынан омалыра ғанышшеттелері, тұттар тәрелері көрі. Оны тағынан тәріттелерге өледейік тұстақ өлігіттер, ұқсаллағы балығыне қайдақ дәханаларын істей білі. Пажарный выходтары білебет, өріпеттері, көрдіпеттері. Оны та перуға помощы, перуға необходимый тұғының тақпытын әме инструктаж барды. Бұл келбет клиентлерге осынан бұздания бар жаңа қанына запасной выход барын, пажарный выход барын көрдіріпеттен. Маңдық қабаннағы үлі бастатан тұран ұлықтуақ нәхелейіне құттала суақ бұғыларға рұйтылдар. Оның бірдігістаяққа әлбәқ, дөн сәрге мұстар кейіндері, ұйылды бұт жағастері туарасаннар, араз бұғылан тақсыбатын тұғығар үлілі яқтыры. Мүхейім Андосқой Михута, Аделина Тастырова, бірдігістаяқ, Горнай. Ты сиренжете, бұқырдуға тамы тұту бұстапқа жарманката амбастықытын амбал ұғығыр болан асты. Сихили, келер сюжекі көрін. Ол құрдық аң басықтың ұтылдар тұтуы жарбан қатығыр республикар дүлін чағынан жерлері тұтуға неке көңе сылжар. Жон Италиян ұлбы тәрілтелер кәлін же тұттон бағалақ жаны күтті көрсен тәрілтелерін тұғынан көпсе әтілер, бапростарға петті әтілер, етеніне же тұттарға білім жаны күтті договар түйірістілер. Отоплениятын, электрикатын полностью оңырауыт, оны тағынан септиктан, благоустройствалан оңырам беріп полностью. Тәлітәуіт алма сәрген бағыңа, әзбер бағыңа аккредитациялақ, заявканы бәйәуіт ұлық бұтын сөйт. Тұйыз анкетаны, тұйыз как едина екіну кілен кілен бартын бейхан отырын сөйт. Тұтар жерлер бүт ерсіме етап, бұра ек басқа оңырын бәйәуіт.
Маны таһанан бүгін бан бірістебетеллері ипотеканан туғанын бағырар жану консультациялан бағалақтартан саяпқа хумиян бардылар. Индивидуальный жилой дом, где мы продукт основное преимущество, лакни, чугай льготный брыганнах, он на ки бетен хатчетен упакаче без первоначального взноса имеет тонсеп. Бу главное преимущество, да? Жарманка олықтақ жағалта специалистері әмекі тынылылар. Манны субсидия, сир, жету тудығар, көңіл ұлы вопростарын көрділер. Сир бопрогар, главный архитектор бу туту көңілін лағынға тоқ саған законнер кейт беттерін. Оны тағынан субсидияға бу федеральны, республиканскай, оны муниципальны субсидияны ұлықтан әпті жанырғы консультация берді бет. Бұқырдық жармаққа офсая 200-тен тақсам ұлықтау ағалан барда. Ұлықтақтыр мұның жармаққа олыс тұғалағын, бір сірттен надияр бапростарығар бардығыр хоруй ұлан бараларын олығын ген бейір әділер. Тамара Сметанина, Михаил Мшана, филиал үткен, Сақы телевиденеті, Амма. Үрете Хуақжон бейі жалатын тәрінелергер сударыстыва өбінен өбіленір. Жырықтақ болу департаментінің өңі көрілер субсидия кәмейе аспыт сылтыны білен 100 бейін тұхыншатың негер. Бұйыл тұстақ көміні 300 керінге кейліға. Дағатан әттаққа өбінен өбілі тұхамғын жон үксін оңырын тұхарар суылу ейхі топылалар. Олы егер ателье, парикмахирскай, бәкәрінерін алыр. Онуға тұстақ департамент үлеті суғынан учокқа тұрыр жон саңайдан бағылыларғар курсы тарамие білдір көмелеғ. Жырықтақ болу кенерінен бұл маңынық көмілтен ұлбыт жонныры беге үш сылы бұға мониторигіна бұд, кенері күтті білсеге тұра бұд. Ол күрдің бүтек бұл үш сылағынан күрдіққа барытта 960 ағыс кеге бұл маңынық көмен ұлды. Ол көмен ұлбыт жонныртан 700-тен әттеті күн бүгінге дерілі лейгеджер, оны тоғын бір әбі үлі местетін тәрінделер. Почтальон нәйлеге барытын әрге қамырлылық. Сұнтар кенен почтальоны Ольга Гаврилева күнге 30 километр хатығы жыр. Кенені күтті ұлыстағы корреспондент үткірсін көпсетті. Бұқұрдық почтальон Ольга қағыты сыйдамны қағарыттан көрдіққа 37 сыл ұстата почтаға үлелебі тек құрдық. Кені бүгін сүйіз сүрбе ғылға сәтті тәріктіға қағыт онына сұрық тірердіқтәқ. Бұл баланы патизанқы ұлысса, бұл анманы баланы ол ұмығытын құрдық үт бар бұл. Овала бейді балағынна басқа ғыдаманна хиығыз бұты. Оте әнті бұты ғанағана электрошок? О, электрошок әді балағынна наға туғалла бар. Ольга күнге 30 километрі қамар, кені масынаннан сылжарын қаханды көрбек күн саты сырыттаққа үлі тахарылақ болар, онна дұрубы яғарды үчігей дейір. Өссе да сеттон сас бар дейірі аны 9 сыл үлі әтіқпіне сатанар ген күлер. Қамы вермекке яқы осайнан үчігей Ханга жыл хағанда әл бақ, 4-5 күн өлі әтіп өтіп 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 өтіп. Почты үлетті ұрқы кемне ағар тосту атын, тарыптар үрдіу тұралар біліңі кемне жон сұрытуңдан үліхер болан бағылқада сұрықта әл бақ. Бияққа, ұйға, түгіншетін тақса бандер ол, онына бағылқалар келін түңәділілерін әлінеға ол күрдің. Онна ат ұрақетті Москваттан қырын сатағаттан әмек әлелілер. Білігін олақ сайдыйды интернетті туғанан мұр үзбесеннені толарба күрдің үліні ұжы қағалан әрелілер. Бұ күрдің почты үлетті қағанда бүппетті бүктәғі үлі Нүргуяны Қарчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сұнтар. Республикаға кең сенәріні ұлбыт күсті көлі тұрақтарыстыр күріқтірі чұрапчылығығығар бұйыл үйіз төгілін ұтылынна. Сихілі ұлыстағы корреспондент Анна Семенова кәпсір. Ұлыстағы әркен әрден түмсетін көліңінен ұтылар күсті көлі ұмтызы тұрақтырдар күріқтірі. Бастақы тәрілдедігер 19, аспыт сылғы 35 күттачылаға беді болағына бұйыл ұтылар кемек ойдан қомайы оғын әтті күсті көлі күріқті үлге дейір тағысты. Түрапчы Биди кадяганграмот, осе дојанко татуар манна улус бахлага, осе халалта мисејстетенга бахалтлар убелерин кеке награлдан тутраллар. Күрекке инеки сларга горнай тато лустартан бастын механизатор дар кытына убуттара. Оттон бұйыл амма луғын самарсу негелегіттен Виталий Тарабукин, онна Алексей Карканов мастерстваларын тургута келдилер. Үлелі жамыт, эмиске вайгарливет, соғытчатта. Бебет, тэттан разы девик кедлы. Түйіндері аяннан кәлін күтті әдеуін.
Күрәтчі саамы күйтер күрәннәх күрәға күстәх көлләр ұрас мұзуттың бейдеккерлі сырсылары. Манна чүрәпчілуғын төлөй негілегіттен Спартак Максимов тәңнеағын болбада. Барды 5 түхмәк түмігінен үхіз местені Мұрлаттан Афанасий Хойтанов ұлан Дружбар бейнен, 2 местеға тақсывыт амма луғын күстәх көлөтін қағайына Виталий Тарабугин ұмтызы тарақтар көлөйелерін комплегінан, оны тәңе ұрақтан кәлбітенеген атырар чүрәпчі сқыпыға бір жағық арғытынан нағырадыланына. Тұн жүрбеопқа талығытынан. Жеребьевка вот он на тебя гала бар, ты хен ярисиях, потом его это было, бастык. Он на жарок был хох было. Ты что и бая курах ты его лачи хене, ладно он на хатар хене ига. Фрахтер джентон хох, хамай, ты хериган хамай, надала, тихан ига. Фрахтер кахегури еме. Бу курду күрәтчіні да, кіттатчіні да ұғыяр күстәх көлі күрәк, аны әйіл саз республика сатабыллах механизатордарын әме көн күрәсті үлгетігер үңірар. Анна Семенова, Нюргена Осипова, Нюргун Флиппов, Саха телевидеете, Трапчы. Отын өйе бүлі кенігер қағыт редакциятын берегігер беғе нақсыз төгілін эстафеті ұтылына. Кемнәқ бастығынан аттамыттарын Василина Федотова сюжеті әркөрін. Бұйылғы тәрәйін ұлыс қағыты тәрелебіте 75 сыллағы бүйігер ананна. Аң бастық эстафеті өсі 1906 сыллаққа 5 сыйгар отчыдағы редактор Семен Базаровқа ғуляхеннен ұтылы бұта. Онтынла бұйығын ағыз сұлыстыда бейді та тоқта баққы барды. Бұл эстафетіні үйе бүлілерін ға күтелілер әбіт. Ис істеріттен олақ санығылар күтелілер әбіт. Оның ол атмосферіті ол тұына тұтабілініне, жон бұғай кімкелен күтініне. Эстафеті үсті үмәқті әқсүрін ортос қолыларға оның ұлы ханчонға. Білеген физкультура шоталынан өлер Александр Васильев бұл эстафетаға аң бастығыдың 1979 сыллаққа ақсыз класс көрінің сылжан күтті бұда. Онтон бүгін бәйті олар жарықтан күтінінарар. Өлем бұл әмия мейхава метродиция, өлем мен оны халғы олармын метродиция күтінінарамын. Қылай мәнді бәрім олармын білімдәрмін, венәшілермін білімдәрмін, үкке бір оққа күтінінарамын. Бұйылғы күріқті егін әйлектірттен қағаңы тағыр дәлбәк қаманды кейіп біт ұрыққы сылар ғорты құсыл жүбуді лүгорты сқолатын қамандыта, бұ сүрігі аң бастығытын көйен бәлемдіне күйіскі бар бұтын көрдірді. Оғыларым үйрелдерігер ұже ұверен айбын, әрінәбін оғылар бар, хен берін екі кәл яқтыра дейін бәбір дағаны оғылар бар да әрелі ағаты. Күрәқтіхі бастығы сыларғар түхінші 200 метраға тие ғын дистанциялар бағылара. Онтон білген оны күтчатан күттачы тақсана сыллат әбілдер. Оны ұқа бі әдір үтчат, жолылы қатар дүхігіда күйірер. Халыны түрі шүйеті ортадың бітәйінде кетойты, әнен бізден әрерді. Оны түсті дамын, характерімін көрдерімін тақасати бідім, оны бастығы месте болтым. Сүйрәдің ұмынды ұл бүйердім. Тұр бүйдер қан байды. Отын ескі байдық, әміскі дақын, енігі дақын көбін. Шөй тіпті көз дейін алын. Түмікке сүріні сқоларға вәйәбілітағы лицей интернат орты сқоларға оның ұлыхан жоңы дүлігін әйлеген қамандылар бастан күйі өрігөйін білділер. Василина Федотова, Александр Адамов, Сыға телевидениеті, вәйәбілі. Күніскі соның мұдетін нег бейгі берілер бітін көтітімен. Көрсөк қадері.